Gjörðu svo vel, þetta er handa þér. Þú mátt ekki hlæja því. Mamma keypti það. Þetta er tröll. Já, þú getur skilað því aftur ef þú vilt. Hamingja hana. Vatnsbyssa! Mikið gasalega flott hjá þér. Það er hér umfylgis fínt eins og þegar ég átt afmæli. Vá, engin smá ræðist. Þetta maður. Keyptur hana? Nei, mamma bakaði hana. En seg, og mamma mín, hún kaupir alltaf hreint í bakarínu. Ég er líka alltaf með tannpínu. Af hverju ertu með tannpínu? Það borða svona mikið glassúr. Pabbi segir það. Ég veit það ekki neitt. Kom ekki strákar? Á þetta að vera barasta stelpuboð? Þið eru bara alltaf hreint fyrsta. Sagður okkur kannski ekki koma klukkan 5? Já. Á maður ekki að mæta á réttum tíma? Heldur maður sé eitthvað skrópuskjóði eða hvað? Þið megi alveg sittast yfir lið. Gasalega er hún flott maður. Má maður fá aðeins? En dóni, og það er ekki einu sinni búið að segja gjörðu þið svo vel. Heldur þú sér heima hjá þér eða hvað? Eins og það sé bara til að glápa á það. Komin! Hæ. Halló. Nei, hæ. Tómas stelpu? Nei, það er bara þær. Þær bjóðu mér sko í sitt afmæli. Svoleiðis, já. Ertu kannski skotin í Stínu? Nei, alltaf heldur þú allir séu skotnir í öllum eins og þú. Akkur verður það alltaf svona rauður þegar þú sérð hana. Ég er ekkert rauður. Asni getur verið. Sjálf getur verið Asni og Imbal og Dóni. Jæja, krakkar, viljið ekki fara að drekka kókið? Óli minn, hvað er að koma til Það ég ger ekkert það er bara vatnsbyssan. Sigga gaf mér vatnsbyssu. Já, alltaf ekki best að ég geymi hana. Og vertu nú prúður, Óli mín, og skerðu svo tertuna fyrir krakkana. Alltaf er mér kennt allt. Hérna. Vá. Afmælisferðin fyrst. Nei, þú mátti þetta. Gjörðu svo vel, þetta er afmælisgjöfin. Svo ætla ég að fá mér næst. Taka kertin úr. Þetta er gott. Er það nú? Ekki einu sinni dömurnar á undan. Þið geta alveg fengið ykkur. Eins og okkur sé ekki sama, fáðu þið bara. Fáðu ykkur það. Jæja, að þú endilega vilt hafa það svo leiðs. Hvað er spaðinn? Viltu rétta mér hann? Anna. Vá. Það er Siggu. Viltu skera fyrir mig líka? Sigga þín er með beri. Sjáðu. Já, mín er með beri. Halló! Allir komin. Nú eruð þið bara byrjuð. Hjólið mitt bilaði nefnilega og ég var nærri búinn að stíma beint á kall. Hann ætlaði alveg að trillast og lemja mig í klessu.
Svo þorði hann bara ekki sko að því að sagði hann að pabbi væri lögga og afi í slökkuliðinu. Alíi! Jæja, viltu veðja? Ég ætlar að borða svona skítur hendurnar. Þetta er ekkert skítur, þetta er bara mold. Agalegu sóði Heyrðu, Óli, er ekki allt í lagi þó ég komi bara með afmælisgjöfin á morgun? Ég gleymd henni nefnilega í sundlaugunum. Vá maður, ef henni hefði verið stolið. Regan, kemur í ammæli með enga ammælisgjöf. Ekki myndi ég bjóða honum þó hann byði mér. Hei. Fæ ég ekkert? Hvað á ég þennan? Kekkuð mitt að hvað? Ég ætlar að stela frá ammælisbarninu. Er það nú? Það er alltaf hreint getandi þessi feitabolla. Alltaf að Lalla láti svo asni. Ég er ekkert eins og asni, ég vissi ekki að afmælisbarn ætti þetta. Heyrðu góði, varstu ekki búin að sleika þetta? Hvað, ég vissi ekkert að ég væri að stela hvað? Akkur allir að frekjast við mig. Lalli farinn í bílum. Lalli farinn í Ég fel eitt upp í flugvél með hennum frænda mínum bráðum og enginn skal fá að koma með. Já, þið geti bara verið heim í mömmuleikaði vilji, ég fæ mér að sé að stýra sjálfur og allt. Já, enginn skal fá að koma með, aldrei. Lalli, þú þarft ekki að fara. Lalli. Það er bannað að vera vondur með Lalla. Fyrirgefðu, Lalli minn. Við vissum ekkert að þetta var óvart. Þú mátt alveg vera hérna. Þú þarft ekkert alltaf hreint að vera að fara í bíl út af engu. Enna, viltu ekki tertu? Já. Vilt þú stöðla sneið? Já. Svona, hérna Lalli minn, þetta þú. Takk. Óli. Já. Er það komið bíó á sundaginn? Já. Lalli, vilt þú koma með? Í bíó. Á sundaginn? Hassa mín. Já. Já, við þið krakkar afi hann gaf mér 100 kall í afmælisgjöf. Nei. Ég skal bjóða þér og allt. Nei. Krakkar, við skulum öll koma í bíó. Já! Ég ætla sko alveg ábyggilega, en mamma leyfir mér það. Já, ég líka sko. Nei, fékkstu svona bók? Frá hverjum? Frá mér. Já. Það eru ævintýrin eftir H.C. Andersen. Já, svona krakkasögur. Ertu svona krakkasögur? Þetta er alveg gasalega skemmtilegt. Nei, sjáðu krakkar það myndi líka. Má ég sjá? Já, sjáðu. Nei, sjáu þið skrýtnakerlingun í trén. Þetta, veistu ekki hvað þetta er? Nei. Þetta er sagan eldfærin. Eldfæri. Já. Er það svona til þess að kveikja eld með? Já, það var svona hermaður sem var að koma heim úr stríðinu, svona dáti eða svoleiðis, og hann kemur og það er kettlingin upp við svona stórt tré og það er hola á trénu og kettlingin hún biður hann að fara niður hóluna og sækja fyrir sig eldfærin. Heldur hann geti ekki að fara niður í tré? Nei, ekki kannski alvöru tré, en þetta er bara ævintýri. Það getur alveg hreint verið hola í tré. Já, og svo fór hann bara niður tréð og sótti eldfærin. Ekki strax. Fyrst sá hann hundana. Já. 3 hunda, miklu stærri en allir hundar sem við höfum séð. Einn hundurinn, hann satt á kistu og hann var full af koparpeningum. Já, og augun í honum, þau voru eins stór eins og undirskálar. Undirskálar, svo sagði augun og gleraugun. Nei, heldur einhver hundur geti haft svona stór augu. Þetta er bara plat. Þetta er bara ævintýri. Alltaf þarf þú að snúa út úr öllu. Hann er svo vitlaus. Heldur maður sé eitthvað vitlaust þó maður vil ekki hafa hund með augu eins og undirskálar? Já, við skulum ekki til að rífast það. Svo sá hann hund og hann satt á kistu og hún var full af silfurpenningum. Og augun í honum, þau voru eins stór eins og mylluhjól. Já. Vá, ekki smá ræðis. Augun var á bara svona alveg reið.
Margir maðurinn hrættur með hund með svona stór augu. Nei, ekki aldeilis. Hann bara tók hundinn svo af kistunni og svo opnaði hann kistuna og það var fullt af silfri og hann bara tók silfrið. Sá hefur orðið ríkur. Já. Finnst ykkur hann ekki opaslega sterkur að bara geta loftað hundi með svona stór augu? Það er ekkert að marka, góða mín, þetta er bara ævintýrið. Það var nú ekki það, en svo sá hann hund og augun í honum, þau voru eins stór eins og sífali turnin. Turn? Já. Svona kastali. Já, og hann bara tók þann hund líka og af kistunni, opnaði hana, fullt af gulli maður og hann bara tók og tróð í alla vasa. Og svo fór hann upp úr trénu. Já. Og þá brá hann sverðinu sínu svona á loft. Já. Og hjó hausinn af galdranorninni. Heyrðu, ég hef séð í bíó, maður. Já, ég líka. Við vorum saman, svo Já. ekki, svo fór hann lappandi eftir veginum dátinn. Já. Og söng svona dan-dan-da-la-la, dan-da-la-la-la, la-la-la-la. Já, og svo var hann fátækur. Já. Og svo var hann kal og þá mundi hann eftir eldfærunum og svo slóði þeim saman og svo alveg og þá stóðu hundarnir. Nei, það var ekki svoleiðis, það var bara einn. Jæja, þeir voru 3 í bíó. Svo björguður honum að því að það átti að drepa hann. Nei, fyrst náði hann í prinsessuna sem hann var svo skotin í. Já, prinsessan sem var með poka á bakinu og að því komst upp hann. Nei, það var drottningin sem setti pokan á bakið á henni. Til þess að grjónin rynnu út úr henni, út úr sko pokanum og þá var hægt að rekja slóðina heim til dátans. Já. Það er nú prinsessa með poka á bakinu og lætur hund stela. Já, og svo var hann settur í svartholi maður. Já, það átti að hengja hann. Já. Það hengja hann fyrir hvað? Fyrir að stela prinsessuna þetta. Já. En hann slapp við að hann lit senda eftir eldfærunum. Já. Og svo slóði þeim saman aftur og þá kom aftur svona Herru Lalli, maður ekki þegar að hundarnir veltu hurðinu og kókinu og drattu svona kvöldu. Það hefur ekki verið smá hávaði þá maður. Þetta er uppáhalds saga mín. Mér finnst langskemmtilegast sagan af flippanum. Hvernig er hún? Nei, ekki meiri sögur. Akkur ekki? Af því bara. Við getum alveg leikið hann eins og við gerum í skólanum í mínum bekk. Ég man eftir því, Lalli leik þú flippan. Já, við látum Lalla leika flippan. Já, Manni les. Hann er svo duglegur að lesa. Já. Ég er alveg eins dugleg í lestri. Já, þú ert stelpa. Lalli minn, þú verður svo greið á þér. Asnalegt, ég vil ekkert vera Flippi, heldur að Flippi geti verið lifandi eða hvað? Það er alveg hægt að leika það, Lalli. Ég nenni ekkert að leika Flippa. Vertu þá stígvélaþrællinn, þá þarf ekki að segja neitt. Til hvers er svona stígvélaþræll? Það er svona þú veist með haki til þess að fara úr skónum með svona. Hefur við ekki að fara að byrja? Jú, allir að fara á sinn stað. Og svo, þetta er bara æfing. Svo leikum við þetta alveg kannski einhver staðar. Kannski í sjónvarpinu. Já, eða bara einhver staðar. Jæja, allir tilbúinir, fara að þannig. Og svo, allir lagi. Byrjað! Einu sinni var fínn herra sem enga innanstokksmuni átti nema stígvélaþræl og eina hárgreiðu. En hann átti þann fegursta flippa í heimi og frá þeim flippa er saga sú sem þið fáið nú að heyra. Það er nú að Flippa þessum að segja að hann var kominn á þann aldur að hann var farinn að hugsa að gifta sig. Og vildi þá svo til að hann lenti í þvotti með sokkabandi nokkru. Nei. Aldrei hef ég séð neina svo mjúka, mjóstlegna, fína og svo dægilega. Hvað heitir þér, má ég spyrja? Það segi ég ekki. Hvar eigið þér heima? En sokkabandið var svo feimið
og þótti eitthvað svo undarlegt að svara svona lagaðri spurningu. Hér er við mittisband. Já, svona innanhafna mittisband. Já, ég þykist sjá að hér eru bæði til gagns og prýði, jófrú góð. Ég megið ekki tala til mín. Ég veit ekki til ég hafi gefið þér neitt undir fótinn. Jó, þegar einhver er svona ljómandi fallegur eins og þér eru, þá er nóg gefið undir fótinn með því. Komið ekki nærri mér. Það er svona kallmannsbragur á yður. Ég er nú líka fín herra, ég og stígvél að þræl og hárgreið. Og það var nú ekki satt því það var herran sem átti það, en hann groppaði af sér. Komið ekki nærri mér, ég er óvænt þess áttar. Tebrudrós, sagði Flippinn. Og svo var hann tekinn upp úr þvottinum Hann var makaður í línsterkjum, hékk á stólnum í sólskinni og var síðan lagður á strokfjöl. Og nú kom boltinn heitur. Frú, lass, sagði boltinn. Frú mín góð, nei, heyrið góð ekki, frú. Nei, heyrið ekki, mér verður svo fjarskalega heitt. Nei, ég verð allur annar en ég var nei, ég geng heitt af göflunum. Ég brennir gat á mig. Ég verð að biðja í það. Lass, sagði boltinn. Og brunaði drembilega yfir Flippan, því hann hafði þá ímyndun sig að hann var í gufuketill og ætti að fara út á járnbrautina að draga vagna. Lass, sagði boltinn. Flippinn trefjaðist dálítið í brúnunum og komu þá pappírskærin og átti að klippa af trefjurnar. Hér er víst fremsta leikhús danskona. Hér kunna rétt úr fótinn la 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 la. Það er það fallegasta sem ég hef nokkru sinni séð. Engin lifandi maður gæti leikið yfir það eftir. Nei, hvað? Hér áttu skilja að verða greifinn, já. Allt sem ég á í eigum minn er einn fínn herra, einn stígvélaþræll og einn hárgreifa. Bara ég ætti greifadæmi. Er þetta biðilsbænir eða hvað? Sagði skærin, því að þau reiddust og klippti í Flippan stóra rifu og var hann þá lagður fyrir óðal. Jæja. Þá væri víst að biðja hárgreifunar. Það er mikið, fröken góð. Hæ? Það er mikið, fröken góð. Hvað er höldið öllum tönnunum í þér svona óskertum? Hafið þér aldrei hugsað trúlofun? Það ætti þér nú að fara næstum. Ég er lofuð stígvélaþrælnum. Hvað ertu ljúfur? Æ. Kysstu mig nú. Lofuð, sagði Flippinn og nú voru ekki fleiri sem hann gat beðið og fekk hann svo skömm á hvonbænum. Lofuð. Nú leið langur tími og lenti Flippinn seinast í kassa hjá pappírsmilnu manninum. Þar var mikið tuskusangkvæmi, grófu tuskurnar sér, og þær fínu sér. Alveg eins og það á að vera. Allt þetta hyski kunni frá mörgu að segja, en
En þó bar Flippinn þar af öðrum því hann var stórgroppinn. Nei, ég var svo fjarskalega margar kærustur. Ég gat bara ekki verið í friði. Ég var nú líka fínn herra, fyrirtagsvel stífaður, átti stífvélaþræl og hárgreiðu, sem ég nú reyndar aldrei notaði. Þið hefðu átt að sjá mig eins og ég var þá, helst þegar ég lá á hliðin. Aldrei get ég gleymt fyrstu kærustunni minni. Hún var mittisband. Hún var svo fín og mjúk og alveg gullfalleg. Hún steypti sér í þvottabala þinni mína skuld. Já. Og enn var það ein ekkjufrú sem var alveg glóandi. En hún fékk nú að bíða og blakna fyrir mér. Jú, svo var það listanskona, ein í fremstu röð. Hún veitti mér skrámuna sem ég geng ennþá með. Hún var svona varg. Nei, það hvað svo rátt að kvennaláni mínu að hárgreiðan mín var skotin í mér. Hún misti alla tennurnar af ástarsorgum. Já. Nei, ég hef lifað margt og mikið þess konar. Já. En sárast tekur mér nú samt til mittisbandsins. Já, ég segi mittisbandsins sem fór í þvottaballan. Já. Sem fór í þvottaballan. Já, ég hef mikið á minni samvisku. Mér var ekki vanþarf á að verða að hvítum pappír. Og það varð hann líka. Allar tuskurnar urðu að hvítum pappír. En Flippinn varð einmitt af pappírsblöðunum sem við höfum hérna fyrir framan okkur og sagan prentuð á. Og var það fyrir þá sök að hann var svo upp með sér og montinn af því sem hann hafði aldrei verið. Við ættum því að hafa það hugfast að fara ekki eins að ráði okkar á hann, því ekki að vita nema við lendum líka einhver tíma í tuskukassanum og verðum gerðir að hvítum pappír og fáum prentað á okkur alla okkar sögu, jafnvel það sem leyndast átt að vera, og verður svo sjálfir að fara með hana víðsvegar eins og Flippinn og segja hana hverjum sem vera skal. Næst leikum við ljóta andarungan. Það var einn sinn unga tepur, svo ógnar skrítið og ljótt, og endurnar hrópuðu allar í hóp, í burtu fljótt, í burtu fljótt, og hann öslaði sem með sitt auma stóra nef eina kalda sumarnótt. Já, aumingja andarunginn, alveg sama hvert hann fer, öndin lítil og stór, allar öskra í kór, nei, í burt frá mér, í burt frá mér, og hann trítlaði mó út í tjarnir gegnum skó með tárin í augum sér. Langan veturinn, hann varð að hírast einn í veðra, ham og snjó, og vildi ekki að sæi hann einn. Já, langan veturinn, svo volaður og snjór, þar til flokkur af svönum fann hann þar og fagnandi söng í kór. Þú ert fagur svanur og stór. Svanur? Ég svanur? Af hverju látið svona? Jú, þú ert víst svanur. Horfðu bara sjálfa því í vatninu og sjáðu. Og hann leit og hann sá og hann sagði: Ég sé svan! Nei, enginn ljótur andarungi, ekki feitur,
sungu svo hátt. Sá besti hér, sá besti, sá besti, sá besti hér. Ekki ljótur, ekki glær, ekki smáður nær og fjær, heldur fagur svanur, fanna hvítur niður á tær. Og hann sagði rétt sem svo, ég þá ljóti unginn? Nei. Búið til mörg svona leikrit og leika þið alltaf svona í ammælum, já og líka á jólunum fyrir krakkan í skólanum. Já. Við líka leika svona leikrit sem að gerist í kirkju, hann nonni getur alveg leikið prest. Pant vera kirkjuturn. Gast ekki einu sinni leikið flippa. Nú það er nú allt annað með svona kirkjuturn. Maður segir bara bing bang, bing bang. Nei, það er svo apalegt. Við skulum heldur krakka, við skulum heldur leika svona sögu eins og litla stúlka með eldspýturnar. Þú mátt alveg vera stelpan, Sigga. Já, það skulum við gera, ha? Já. Ég var að leika núna, ég kann að næstu því alveg utan að. Nei, ekki meiri sögur. Já, ef þið viljið það ekki, þá get ég bara farið heim. Það bara farið í röð, Já, farið ekki kíkja. Nei. Svona, úlen, dúlen, doffari, stoflaði fyrir mig rjómaís. Svona flottur ís. Já, takk þennan. Nei, ég vil ekki ís, það er svo vont fyrir magan, segir mamma. Ég vil gular. Og svo Lalli. Krakkar, við gleymum alveg að syngja eins og í öllum ammælum. Já. Já. Þá það nú væri maður. Óli fari på stól. Já, betur. Ég stjórna. Já. Hann á